Дойду бастын терапевт бұрастыра білейлерін үлесті еқтірен. Бүгін Қотығылу Леңе Федеральный университетка сақасырын терапевт бұрастырын 2 республикатағы сиестері сағаланына. Бұл оқан тәрехіне Жукускай, Москва, Новосибирскай, Иркутскай, Иванова, Сомаленскай, Красноярскай онна Словения бастың опыттақ специалистері кітталлар. Кенелер терапия қайысқатығар кейдбет саңа олары елары, олық суйбут, ғырылары боқсор саңа технологиялары сырдаты еқтіран. Сүрін болғымтынын хеленер тұтығар кейінік тарғанар сүрек тұмыр системеті нефрология и сүйес ғырыларғар урухтара. Терапевттерге, терапевт бұрасқасы ғынақ, бұрастыр кардиологтар, неврологтар, бұл барады бәлерін, білейлерін кенгетей, повышение квалификации болады, бәлерін үддетінгенді. Оны бұл андой дұға, андой дұрубайдан қарыстығылығар ханға үйренер, кирайынлерін болғанына білген бұл ғырытығы болады. Терапия біраз үлетін чапчат еқті әқпет, оны кенеғі ұслубен ұғылдықты. Оны аналлақ көмі бұл местетігірің ұғылдықты әқтен бігер зөлі өтсілдіқты әқпет.